ramasseur. Que dis-tu? Que fais-tu là-bas, ma sœur chérie? Écris-moi plus souvent encore, je t'en prie. Je suis dans un torrent de bruit, si tu savais. Je veille, je dors mal. J'écris, je viens, je vais dans l'immense Paris, sans trêve ni relâche, recommençant toujours l'interminable tâche de croître, d'augmenter ma pensée, espérant que mon cœur agrandi peut faire mon nom grand. Que veux-tu? J'en conviens, c'est comme une folie. C'est pour cela, c'est pour ce rêve qu'on oublie, durant des mois entiers, la petite maison, les platanes, les bois de pin et l'horizon de la mer bleue avec les bateaux lourds de toile et le ciel du pays plus qu'ailleurs plein d'étoiles. C'est pour cela qu'on part, qu'on se fait des adieux et qu'on se quitte avec des larmes dans les yeux. Car on pleure, on se plaint, mais on part tout de même. Oh, l'absence. Oh, quitter tous les êtres qu'on aime, se dire, il était là tantôt, mais voici loin. Ma présence pourtant leur était un besoin. Que disent-ils sans moi? Que font-ils à cette heure? Hélas, il faut pourtant un jour que l'homme meure, qu'ils en aillent, robuste enfant ou frêle aïeul, et la mort est un mal. Parce qu'on s'en va seul. N'avions-nous pas assez, ô mort, de ton silence? Pourquoi cette autre mort passagère, l'absence? Et puis, j'en ai quitté des amis jeunes, beaux, fiers d'être forts, foulant d'un pied sur les tombeaux, quand de lointains pays à présent le ver ronge, ou revenus avec des figures de songe, ils ont frappé chez moi, et dit, entrez. Alors, ces hommes, ressemblant à d'autres qui sont morts, m'ont dit, te souviens-tu comment nous nous aimâmes? J'ai répondu, qui donc vous a changé vos âmes? C'est l'absence, a dit l'un d'entre eux. J'ai répondu, mais alors ce n'est pas celui que j'ai perdu. Les absences sont des morts probables que l'on pleure. C'est égal, votre part à vous est la meilleure. Vous qui restez, car l'être aimé seul s'est enfui. Il n'a pas emporté le pays avec lui. Vous n'avez vu partir que l'être aimé, vous dis-je, et vous n'avez pas vu ce douloureux prodige. Les horizons connus, les rochers familiers, les vieux chênes, amis avec qui vous parliez, toi, mer, ciel, tout cela pris d'une vie étrange. Tournoyer et vous fuir sous l'horizon qui change. Je t'ai quitté, hélas, et moi, tout m'a quitté. Le ciel bleu, le soleil, le pays t'est resté, et le foyer te parle, et l'arbre te console. Et si tu dis mon nom, mon chien, à ta parole, te regarde, bougeant le queue, et se souvient. Ainsi du frère absent, tout là-bas t'entretient, et rien ici de toi ne parle à ma pensée. Proscrit de l'idéal, ô ma sœur délaissée, cet idéal qu'ici je cherche, où donc est-il? Je n'ai fait, te quittant, que doubler mon exil.